بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نبدأ نقرأ الدرس الثامن والأربعون. 48 سبق. Bugünkü temamız mavsilalar. Allazi uşunday bir kişi, allazi uşunday bir ayal. Allazina uşunday bir kişiler, allawati uşunday bir ayallar. Bunun tasniyalarını ayta turgan bolsak, allazani, allatani. Anan allazayni, allatayni. Bular mu'rab bolgandygy üçin iki tür bolup kalat. Şol mu'rab bolgan üçin özgöröt. Alim kılgandary özgörбөйт. Kalgan mavsiler. Men bar mavsilerden ma bar. Şol eko anan allazi, allati, anan allazina, allawati bular mabniler bular. Anallazi uallimu hada tilmizu. Men bul okuchuni okutgan kishimin. Anallati khittu hada libasa. Men bul kiyimdi tikken ayalmın. Antallazi katabta hada maktuba. Sen bul qatty жазган kişisin. Jolsu şu жерде мындай да мағынасы берсек болады. Sen ушундай bir kişisin, жаздың эле бул катты. Аркасынан келсе бере турганбыз, бул катты жазган киши сенсиң депчи. Негизи эле анта да марифа, өзү аллази да марифа. Бирок замирдан кийин мавсила келсе, бул мавсила ага сыпат болбойт. Бирок марифа ысым келе турган болсо, анда ал сыпат болуп түшөт. Ушундай бир эреже бар. Ошол себептен негизи өкөтө марифа, негизи марифа менен марифа келгенде сыфат болуш керек эле, бирок замир менен мавсила бири-бириге сыфат болбойт. Ушул эреже менен сен бул катты жазган кишисиң деп гана маани беребиз. Ошондо муптада хабар. Анталлази иштарайта хаза шаяла. Сен бул курду сатып алган кишисиң. Анталлати туаллимина хазихи тилмизат. Сен бул окуучу кызды окуткан аялсың. Анталлати туқаддиму лана шая. Sen bizge çay alıp gelgen ayalsın. Şu жерде ант эмес, анти болот. Антиллати дурусурагы. Hal ra'ayta tilmizallezi ja'ana amsi. Kece bizge kelgen okuucu balany, okuucunu gördüңbü? Al mar'atu allati tuallimu tilmizati tusamma muallimatan. Okuucu kızlardı okutkan ayal ejeke dep atalat. Al khayyatatu hunnal lawati yakhitna thiyaba. Tigüçler alar kiyimlerdi tikken ayallar. İza lam testa'milid dawa allazi a'takahu at-tabibu la tushfa abadan. Eger tabip saga bergen darını koldanbasoň, şifa tappaýsyň hiç kaçan. Jolsa hiç kaçan şifa tappaýsyň. At-tilmizu allati la tuti'u muallimataha la takunu mahbubatan. Mugallimine baş iýbegen okuwçy kız süýüktü bolboýt. Ja'ani sadiqiyallazi uhibbuhu kasiran. Men аны köp жакшы көргөн досум мага келди. Yuqalu lirrajulillezi laysa lahu zawjatun azaban wa lilmar'atillati laysa laha zawjun azabatan. Al üçün ayalı jok bolgan kişige boydok dep aytylat. Al emi al üçün küyesi jok bolgan ayalga boydok ayal dep aytylat. Yuqalu lirrajulillezi yuhsinu ila al-fuqara'i kariman. Kedeylerge jakşylyk kılgan kişi üçün bereşen dep aytylat. Al-mar'atullati ra'aynaha amsi fil junaynati hiya zawjatu aliyin. Kece biz bakçada körgön ayal al Ali'nin ayalı. El-fatatu allati ra'aynaha amsi fi şari'il kabiri hiya ibnatu Mahmudin. Kece biz çoğun jolda körgön kız al Mahmud'un kızı. At-talamizatu allazi ra'aynahum qabla az-zuhri fil junaynati yeta'allamuna fil madrasati al-Husayniyyati. Biz alardı peşimden murun bakçada körgön okucular Husayniye medresesinde talim alışat. Ar-raculullezî yuallimul avlada yusamma mualliman. Baldardı okutkan kişi muallim dep atalat. Ar-raculullezî ra'aynahu amsi fi beytina huwa muazzinul mescidil Husayniye. Gece bizden üyübüzde körgön kişi Husayniye mescidinin azancısı. Anta mubtada allazi mavsila. Kitapta silasi, mavsila silasi bilen birigip mubtadaga habar. Kitaba özü mavzu feil, tafoil, haza mavsuf, al-maktuba sıfat mavsufat birigip kitabaga maf'ulun bih bolat. Anta mubtada, allazi mavsila, ishtaroyta silasi. Mavsila silasi bilen birigip mubtadaga habar. İştaraya özü mavzu feil, tafoil, haza mavsuf, ash-shayyala sıfat mavsufat birigip maf'ulun bih. Anti mubtada allati mavsila tuallimina silasi.
mavsila silasi bilan birlik mubtadaga xabar. Tuallimina o'zi muzori fe'l ya foil desak bo'ladi. Javob bo'lsa foil aslida anti zamon mustatir jashlgan. Hazihi ismi isharalardan bo'lib mavsuf at-tilmizata sifat mavsufat birlik maf'ulun bih. Anta mubtada allati sila tuqaddimu mavsilaga sila bo'ladi. Mavsila silasi bilan birlik mubtadaga xabar. Tuqaddimu o'zi muzori fe'l foil aslida anti zamon mustatir jashlgan. Lijar na majrur jar majrur mutaalliq tuqaddimu fe'lni bayonat. Ash-shaya maf'ulun bih. هل استفهام جملة مستفهم رأي موظف فعل تا فاعل التلميذ مفعول به الذي موصلة جاء سلاس من birigib mavsufga sifat mavsufat birig maf'ul bih bo'ladi. Jaa o'zi mavsuf fe'l na fa'il amsi zarf zaman jaa fe'lnan al mar'atu mubtada allati mawsila tu'alimu silasi mawsila silasi bilan birig mavsufga sifat bo'ladi. Mavsufat birig mubtada tu'alim o'zi muzori fe'l fa'il asli hiya zaman mustatir jashlgan hiya roji' mubtada qaytat at-tilmizati maf'ul bih. Tusama jumla fe'li mubtadaga xabar bo'ladi. Tusama o'zi maf'ul fe'l naib fa'il asli hiya zaman mustatir jashlgan hiya roji' mubtada qaytat muallimatan maf'ul bih. Al-khayyatut mubtada huna zamir bul mubtadaning xabarini to'sin bo'luvchi zamir munfasil fasila bo'ladi. Allawati bul mavsila yaxitna silasi mavsila silasi bilan birlik mubtadaga xabar yaxitna o'zi muzori fe'l na fa'il esa bo'ladi. Fa'il aslida hiya zaman mustatir jashlgan hiya roji' mubtadaga qaytadi. Shul mubtada bilan xabarni to'sib aylovchi zamir shul athiyaba maf'ul bih. إذا خرجت لم تستعمل فعل شرط لم يزوج جزمة تستعمل مجزومة مضارع مجزومة تستعمل مضارع فعل فإن استنتج من مستتر جشخان الدواء مفعول به الدواء مفعول به والموصوف الذي موصلة أعطاه سلاس موصلة سلاس من بريك موصوف صفات أعطى öz موصوف فعل ك مفعول به هو يكنش مفعول أعطاني يكنش مفعول ولد الطبيب فاعل ولد لا تشفى وشل جواب شرط ولد Harf şart menfi şart öttü. En bu cevap şart. La özü nahi tuşfa muzari manhi. Tuşfa özü maşhul feil. Naib feil aslında anti zaman ustatırcaşlan. Abadan zarf zaman tuşfa feilidir. At-tilmizatu mavsuf allati mavsila la tuti'a silas mavsila silas men birikib mavsufga sifat mavsufat birikib mubtada. La özü nafi tuti'a muzari manfi. Tuti'a özü muzari feil feil aslında hiya zaman ustatırcaşlan. Hiya raci mubtada qaytat muallimataha إذا بول مفعول به معلمة اسم مضاف ها أخذ مجرور مضاف إليه لا تكون بول جملة فعل مبتدا خبر لا نفي تكون مضارع منفي تكون اسم مضارع فعل أنت أنت زمن مستتر جشلغان محبوبة مفعول به جاء موظف فعل نون الوقاية أي متكلم أخذ منصوب مفعول به صديقي إذا بول شو الفاعل صديق اسم موصوف الذي سلا أحب موصلة سلا من بريب صديقي صفات بولد mavsufga sifat bo'ldi. Mavsufat birik foil bo'ldi. Vahib o'z muzori fe'l foildan sana zamir mustatir jashlgan hu zamir soniqiga qaytarsak bo'ladi, allaziga qaytarsak bo'ladi. Hu zamir maf'ulun bih. Kasira maf'ul mutlaqning sifati taqdirda hubban degan maf'ul mutlaq hazf qilingan. Yuqalu maf'ul fe'l li jar ar-rujni majrur. Jar majrurdan yuqalu qilib bo'lib naib foil. Javob bo'lsa li zaida deb turib ar-rujulu lafzan majrur bo'lib bu mahalan naib foil o'rnida bo'lganligi uchun naib foil bo'ladi. Ar-rujul o'z mavsuf allazi mavsila laysa silasi mavsila silasi bilan birlik mavsufga sifat bo'ladi. Laysa o'z af'alni o'qisa li jar hu majrur jar majrur laysaga bo'lib xabari zavjatu ismi azaban yuqoriga maf'ulun bih bo'ladi. Va atif li jar mar'ati majrur javob bo'lsa li zaida bo'lib al mar'ati lafza majrur mahalan marfu naib foil bo'lib taqdirdagi yuqori fe'lidan al mar'atu o'zi mavsuf allati mavsila laysa silasi mavsila silasi bilan mavsufga sifat bo'ladi. Laysa o'zi af'alni o'qisa li jar ha majrur jar majrur mutaq laysa olib turib af'alni o'qisani xabari zavjatun ismi bo'ladi. Azaban yuqoriga taqdirdagi yuqoriga maf'ulun bih. Yuqori o'zi mashg'ul fe'l li jar ar-rajuli majrur jar majrur mutaalliq yuqoriga bo'ladi. Javob bo'lsa yuqoriga bo'lib turib naib foil desak bo'ladi. Li zaida qilib ar-rajuli naib foil ar-rajul o'zi mavsuf allazi mavsila yuhsinu silasi mavsila silasi bilan ar-rajulga shu mavsufga sifat bo'ladi. Yuhsinu o'zi muzori fe'l foilasida huwa zamir mustatir jashan haraja allaziga qaytat
إلى جار الفقراء مجرور جار مجرور متعلق يحسنga baylanat. Kariman yuqoriga maf'ulun bih bo'ladi. Özü negizi mavsilalardan keyin silasi sözsüz feil bo'ladi. Cümleyi feiliye boş gerek, cümleyi ismiye boş gerek sözsüz. Cümle ism kelbeydi. Anan oşul feiliyeden özü mavsilaga qayta turan zamir boş gerek. Misali yuhsinu dağın astagı foili şul allaziga qaytib barib jatadi. Al-mar'atu mavsuf allati mavsila ra'ayna silasi bilan mavsuf sifat mavsufat birik mubtada ra'aya mavsufin nafoil ha mahala mavsuf maf'ul bih amsi zarf zaman ra'aya fi'lin fi jar al-junaynati majrur jar majrur mutaalliq ra'aya fi'lina bayinat hiya fasila zamirlerden bo'ldi. Zavjatun muzaf aliyin muzafun ilayh muzaf ilayh birib mubtadaga xabar bo'ladi. Al-fatatu mavsuf allati mavsila ra'ayna silasi bilan al-fatatu mavsufga bu sifat bo'ladi. Mavsufat birik mubtada ra'aya mavsufil nafoil ha mahala majrur mahala mavsuf maf'ul bih. Ushul ha mavsilaga qaytadi. Amsi zarf zaman ra'aya fi'linin fi jar ash-shari'a majrur. Jar majrur mutaalliq ra'aya fi'lina bayinat. Ash-shari'a mavsuf al-karim al-kabiri sifati. Hiya bul fasila bo'lib ibnatu muzaf mahmudin muzafun ilayh. Muzaf ilayh birigi mubtadaga xabar bo'ladi. At-talamizatu mavsuf allazi mavsila ra'ayna silasi. Ra'aynahum silasi. Mavsila silasi bilan birigi mavsufat birigi mubtada ra'aya mavsufin nafoil hum mahala mavsuf maf'ulun bih qabla shu hum zamir allaziga qaytadi. Qabla muzaf az-zuhri muzafun ilayh muzaf ilayh birigi zarf zaman mutaalliq ra'aya fi'lina bayinat fi jar al-junaynati majrur jar majrur mutaalliq ra'aya fi'lina bayinat. Yeta'allamuna şu cümleyi fiiliye şu mubtadaga xabar bo'ladi. Yeta'allamuna özü muzarif fiil vav foil deysiz yoksa foil asla hum zaman musatir jashqan huwa raji'al mubtadaga qaytadi. Fi jar al-madrasati majrur jar majrur mutaalliq yeta'allam fiilina bayinat al-madrasati özü mavsuf al-husayniyati sifati. Ar-rajulu mavsuf allazi mavsila yuallimu silasi silasi bilan mavsuf asfat mavsufat birik mubtada yuallimu özü muzarif fiil foilasında huwa zamir mustatir jashqan huwa raji' allaziga qaytadi. Al-avlada maf'ul bih bo'ladi. Yemizi yusamma shu jumla fe'liya mubtadaga xabar shul. Yusamma o'zi mash'ul fe'l naib foilasında huwa zamir mustatir jashqan huwa raji' mubtadaga qaytadi. Mualliman maf'ul bih bo'ladi yusammaga. Ar-rajulu mawsuf allazi mawsila ra'ayna silasi bilan birikib mawsuf sifat mavsufat birik mubtada ra'aya mavsufil nafoil hu mahala mavsuf maf'ul bih amsi zarf zaman ra'aya fi'linin fi jar bayt majrur mutaalliq ra'aya fi'lina bayinat bayt öz muzaf na mahala majrur muzafun ilayh huwa bul fasila bo'ladi. Tag'in muazzinu jumla ismiya mubtadaga xabar bo'ladi. Muazzin o'zi muzaf al-masjid muzafun ilayh al-masjid mavsuf al-husayniyat sifat shu mavsufat birigib muzafga muzafun ilayh muzaf ilayhlar birigib mubtadaga xabar bo'ladi. Vallohu a'lam bis-savab.